السلام عليكم، جمعة مباركة، مرحبا بكم عند poissonnerie Narval Plus. Alors نبداو مع la paella، une paella bien variée. Alors calamar، sépia، pagre، merlan، espadon، crevettes، les moules. كاين les quiches pour 4 personnes، quiche fruits de mer، les quiches pour une personne، les petits gratins fruits de mer pour une personne. مرحبا بكم عند poissonnerie Narval Plus، جمعة مباركة.